ना हुण बनी आवे पूरी मेम अगली वेखां चमकदी नहीं भी कैमरे दे अगे साडी पाकिस्तान नूं कोई हुंदी ते उहदे नखरे ही ना मुकने वेखां खुदा दी कसम रब वेला बह के बनाया फुर्सत नाल हुक्म ही है यारा है भी सिंगल مرحبا يا عمر مرحبا. you 5 win streak टूटन में गले चिकिया लेने I don't broken you streak okay thank you. समझ गई हाँ प्यारी समझ गई you good girl okay you nice You're too nice, thank you. I like you okay you good girl Thank you, you too. इन वजह इस गल का कोई नहीं पता भी काला 9 बजे आंदा ते उस टाइम व्यू ते बंदे हिसाब किताब दा नहीं पता ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਇਹਨੇ ਮੁਲਕ ਵਿੱਚ ਇਹਨੂੰ ਚਾਹ ਲਿਆ ਨਾ तो उस टाइम में गए थे गल करनी भी है हाँ भी 5 दी बेन स्टिक ਆਪਾਂ ਦੀ ਨਾ ਲਈਏ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਦੋਂ ਦੀ ਬੈ ਬੈ ਕੇ ਉਸ ਬਣਾਈਏ ਹੈ लैंड पे क्योंकि बेचारी नु जिस हिसाब ਨਾਲ प्ले ਹੁੰਦਾ ਪਿਆ ਨਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਉਸ ਕਦੋਂ ਦੀ ਬੈਠ ਬੈ ਬੈ ਕੇ ਬਣਾਈਏ كبيس وشيخ ليش نايمين؟ Thank you. You win stick 5 okay me no cut okay Yeah, thank you so much. Nice me 1 minute me follow you you follow me okay next time play okay thank you not problem okay oh तेरा भला हो जाए वे ना कितना लेवल है 26 लेवल है 26 you level you sender what you id level 26 you sender me you gifted no you level id level 26 level yeah id number id you id number okay 26 now it's 23 मरे वन listen شوف الوضع कोशिश करता है कोशिश 1 minute you id level 26 you sender yeah I know la शेयर करिए no not me sender follower no no sure you id level 26 okay me id level साडा लेवल की है 24 me id level 24 oh, just I'm more to than you 2 more okay एक ही عندي 2 tomorrow عم يقول لي تبعي 26 اوكي عم اقول انت اللي بعتي انا شو بعتت ما فهمت انت معلومه ربي انا معلومه ربي you told me my لا level is 26 انا and your لا level انا لا انت في ليفل 26 انت ليفل 26 اي دي ليفل انت جفتر انت هوست انت ما في جفتر ليفل كبير لا انا gifted every day but now I don't have هذه ठीक है انا في عندي دائما people send me gift too much you know بس هلا ما في حدا ਉਹ ਆਂਦੀ ਵੀ 2 ਦਿਨ ਹੋ ਗਏ ਨੇ नहीं आदि मेनू सेंडिंग ਹੁੰਦੀ है लेकिन मैं मार देनी है oh you good girl oh زين यानी انت सभी गिफ्ट انت सभी send all people انا ما send انا شوي sometimes send to people send me people send you बाद انت सभी send तानी नफर ايوه ايوه
ਹੁਣ ਕਿਸੇ ਪਾਸੇ ਆਪਾਂ ਕੁੜੀਏ ਲੱਗ ਗਏ ਆ ਦੋਵੇਂ ਜਣੇ ਤੈਨੂੰ ਵੀ ਸਮਝ ਪੀ ਮੇਰੀ ਸਵਰ ਤੈਨੂੰ ਵੀ ਮੇਰੀ ਸਮਝ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਤੇਰੀ ਸਮਝ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਸੀ ਦੋਵੇਂ ਅੰਨੇ ਅਨਪੜ੍ਹ ਜਾਹਿਲ ਦੋਵੇਂ ਹੀ ਅਸੀਂ ਆਏ ਆ ਇਕੱਠੇ ਮਾਲੂਮ ਆ ਫਿੰਤੇ what is your name? You are in India. انا yeah? From انا India. نيم كالا اثبت أصوت براند. انت from where? انت من وين؟ انا موجود امارات اوكي بس من وين اوريجينال؟ بات انا باكستاني اوكي باكستاني. شغل سبي امارات دبي اوكي شو اسمك في باكستاني؟ شو اسمك؟ شو اسمك؟ محمد وسيم Okay, but how can I say what is your name in Pakistani language? पंजाबी. पंजाबी Che? पंजाबी मैं तेरे चंड कट मारनी पंजाबी Punjabi. हाँ पंजाबी Punjabi. हाँ पंजाबी हाँ अरबी कलाम इंते हेलो इंते जमील पाकिस्तानी पंजाबी इंते सोहनी कुड़ी أنا شو؟ सोहनी कुड़ी पटोला. هذا شنو؟ पटोलो هاي ما أفهم. لا شوية صبر لا أنا كلام سبي عربي شوية صبر عربي كلام انت جميل ها أوكي شكرا. جميل ها جميل نسا पाकिस्तानी कलाम इंते सोनी أنا أشبه باكستاني؟ हे इंते सेम पाकिस्तानी इंते जमील والله باكستاني girls جميل؟ हे पाकिस्तानी हुरमा सेम इंते Pakistani is do it film, you know, people from do it film like my face. Yeah, I know. Too many people told me. समझ मैंने को नहीं होनी भी मैं तू नहीं होना ला इंते मालूम أنت جميل بلا. लड़की Okay. Your language, if you say you are beautiful, Yes. what you say? yes you beautiful but you same Pakistani girl same Girl. hey Okay, girl. Okay, I Prince understand. Paji welcome لا جميل ما له إصرار. يا خبصة. نادي جاب هاي قدي رات لا انت ما في معلومه انا كيف كلام أنا أفهم عليك. انت Hey, you are beautiful. you are beautiful Yeah. पाकिस्तानी लैंग्वेज Okay. सोनी कुड़ी Sony Kuri. ايوه Me Sony Kuri. Aiwa. انت सोनी कुड़ी Thank you. विच मैदान दे Huh? विच मैदान दे نارين. لا انت كوبي مي विच أنا كوبي. انت كلام विच in Kurdish. you speak me copy me विच मैदान दे सोनी कुड़ी विच मैदान दे This is good. Yeah, no bad. لا good no wrong قول والله. والله ما في كلام غلط Okay, say what? सोनी Sony कुड़ी Kuri विच Fecha मैदान Madande. Sony Kuri Fecha Madande. انت زين والله انت زين مودين فشان. لا ما في كلام غلط والله انا كلام زين Okay, thank you. انت برود اجلس पाकिस्तानी कलाम انت सभी कमेंट انا ما في غلط انا كلام زين